Ég með síma, vildi ringja. Ég vika með 40 glærar. En ekki stress, þetta rúlla bara á 15 sekundur fresti. Og myndir eru tekin af sjálfboðaliðum sem ég að sér á sumrin og líka af landvörðum. En kæru fundagestir, við í náttúrusvæðateymi erum sérfræðingar með náttúrufræða og landvarðamenntun og við sýnum við hlutverki stofnunarinnar að vernda svæði og gæta þess að þau haldi sínum náttúrulegum gæðum. Á Íslandi eru 113 friðlýst. Í fyrra voru 2 svæði friðlýst í Mosfellsbær og 2 hafa nýlega verið friðlýstir í Garðabær. Og meðan þessa 113 svæði eru 3 þjóðgarðar, fjölmörg friðlönd, náttúruvætti, fólkvangar og búsvæði. Umhverfisstofnun hefur umsjón með flest öllum þessum svæðum, en samstarfið við sveitarfélög umsjónsvæða að aukast. Friðlýst svæði geta verið undir ýmsum álagi, svo sem vegna iðnaðar, byggðar, ágengra framandi tegunda og ágangs ferðamanna. En síðast nefndi þátturinn hefur aukist verulega á undanfarin ár. Mikið hefur verið rætt uppbyggingu ferðaþjónustu. Hins vegar hefur enn sem komið að mínu mati skort svolítið upp á umræðum hvernig náttúran sé best varin. Við þurfum hér að spyrja okkur hverjar takmarkanir ferðaþjónustu séu. Ferðaþjónusta þarf eins og annað að vera sjálfbær. Sjálfbærni í tengslum við náttúruvernd að mínu mati mjög skýr hugtak. Við metum hversu marga gesti ákveðin svæði geta þolað án þess að verndargildi svæðsins og upplifun gesta sé skert einnig fyrir komandi kynslóðir. Við síðan byggjum upp innviði sem geta tekið ákveðin fjölda gesta, ekki meira. Og maður líka segja ekki minna, að við viljum líka að fólki njóti náttúrufegurðar Íslands. En því miður ljóst að grípa þarf til aðgerða á mörgum stöðum til að tryggja að álag á friðlýst verði ekki of mikið. Náttúran hefur þolmörk og stýra þarf umferð ferðamanna út frá þeim mörkum. Hvernig metum við þolmörk? Við getum gert það með mati sérfræðinga okkar, en nauðsynlegt að það sé gert sérstaklega með aðstoð háskólana og þeirra stofnana sem rannsaka náttúrufar. Umhverfisstofnun þessum mundir að safna saman yfirlit yfir rannsóknir gerða á friðlýstum svæðum og stefnt að því að auka verulega samstarfi við rannsóknaraðila. Markmið að rannsóknir veiti okkur vísbendingar stöðu náttúrufars á friðlýstum svæðum og verði grundvöllur ákvarðanatöku stýringu ferðamanna og uppbyggingu innviða. Við langar hér að nefna stuttlega nokkuð dæmi farsæla stýringu ferðamanna. Til dæmis Surturbrandskil. Ekki fyrir löngu síðan var fólk að labba inn í gíli og koma út með fullan poka steingervingum. En núna vegna aukna landvarsla á svæðinu eru ferðamenn fræddir og upplýstir hegðun á svæðinu og akkurat á þessum mundir erum við að setja upp flotta sýningu Surturbrandskil á Brjánslæk. Önnur dæmi Hveravellir. Svæði sem að mínu mati ekki síður falleg en Geysir í hjarta landsins, sem fyrir nokkur árum gat ekki tekið á móti mörgum hópum í einu, án þess að það yrði fyrir neikvæðum áhrifum. Núna geta pallar, göngustígar og tákmyndir sem það má finna stýrt umferð fjölda gesta án þess að þeir skerði verndargildi svæðsins og þannig komandi kynslóðum náttúruunnendar
gert kleift upplifa það sama. Margt inni í gangi þessa dagana á öðrum svæðum, eins og við Gullfoss, Teigahorn, í þjóðgarðinum við Snæfellsjökull, Dýraley, Hálmstrandir, svo fatt eitt sé nefnt. Við köllum þessa framkvæmdir, akkurat þessi tímapunkti, sjálfbærilega umhverfisstofnanir sér framkvæmdir, þetta eru sjálfbærilega mína, til verndarástafanir. En þær eru uppbygging og viðhald innvíða, sem sagt göngustíga, göngupalla, öryggisafmarkanir, fræðsluskilti og annað. Endurheimt landslag, sem sagt að raka yfir í hjólför vegna aksturs utan vega. Við gerum það mikið. Endurheimt landslags, sem sagt að, nei, það er búin að segja. Hvað var ég? Mosa uppgræsla og lokun villislóða. Við gerum líka aðgerðir til að verja vistkerfi og líffræðilega fjölbreytni með því að takmarka dreifingu og ágengra tegundna plantna. Þetta eru okkar verndarástafanir ásamt uppbyggingu gestastofu og sýninga, landvarsla sem felur í sér inni vöktun, fræðslu, náttúrutúlkun og upplýsingaveitu, ekki bara tæma rusl eins og sumir kannski halda. Allir þessi þættir eru hluti í rekstri friðlýstra svæða og allar þessar aðgerðir umhverfisstofnunar eru lykilatriði í þróun sjálfbærrar ferðaþjónustu. Helstu hagsmunaaðili sjálfbærrar ferðaþjónustu náttúran og virkustu aðilar í þróun sjálfbærrar ferðaþjónustu við. Við sem vinnum hjá umhverfisstofnun og vatnajökulsþjóðgarði, en við erum hér til að vernda náttúru landsins líkt og ákvæði friðlýsinga og náttúruverndarlaga segja til Andaðis. Umhverfisstofnun, vatnajökulsþjóðgarður og aðrir umsjónaraðilar eru með dýrmæta þekkingu til að sinna gríðarlega mikilvægu, vandasömu og kostnaðarsömu hlutverki í náttúruvernd og leið í þróun sjálfbærrar ferðaþjónustu. Umhverfisstofnun stefnir einnig til að því að virkja sveitarfélög til þátttöku í umsjón náttúruverndarsvæða með því að gera umsjónarsamninga við sveitarfélög daglega rekstur og umsjón slíkra svæða. Síðan í janúar höfum við undirritað 9 umsjónarsamninga við Borgarnes, Dalvík, Akureyri, svo dæmi sé tekið og fleiri eru að dagskrá. Mig langar hér aðeins að rosa umsjónaraðilum okkar, sveitarfélögum sem tóku að sér þessi hlutverk sem kann að vera kostnaðarsamt, en þau hafa séð fyrir sér þennan gríðarlega ávinning sem sveitarfélög fær tilbaka. Og hér ekki bara að tala tekjur tekjur fyrir samfélagið, heldur líka tækifæri fyrir íbúa til að njóta grænna svæða sem hafa jákvæð áhrif á heilsu og auka lífsgæði og einnig til að nýta friðlýstsvæði í skólastarfi, grunnskóla og framhaldsskóla. Náttúruvætti og fólkvangar eru tilvaldir staðir til að fræða unga Íslendinga náttúrufræði og menningarsögu. Samstarfi við sveitarfélög aukast sem og samstarfi við landeigendur, en til að geta stýrt ferðamönnum milli svæða og til að vernda svæði án þess að það þurfi að loka þeim, að þarf að stórauka samstarf milli umhverfisstofnunar og ferðaþjónustuaðila. Þegar þolmörk friðlýstasvæða eru þekkt, hægt að beina gestum að svæði sem þola meira og draga úr ágangi á svæði sem þola ekki fleiri gesti. En við getum gert þetta með því að upplýsa hvert annað, til dæmis hvaða svæði ferðaþjónustu að stefna því að markaðssetja, fyrir hvaða tegundi ferðamennsku eða hvaða tímabil ársins. Við gætum veitt upplýsingar hvaða svæði til dæmis opið að vetrartíma,
hvaða gönguleiðir eru færar eða hvaða búnað, til dæmis mannbrotta, geta gestir þurfa að vera með. Af því að við viljum ekki bara vernda náttúru, heldur líka tryggja öryggi ferðamanna. Við viljum þess vegna auka samstarf líka við leiðsögumenn sem ferðast mikið friðlýsisvæði og geta komið með dýrmætar ábendingar. En í stuttumáli framtíðarsýn til að stýra ferðamönnum og vernda náttúra þessi: skýr og sameiginlega stefna, bætt samstarf og upplýsingaflæði og aukin fjárframlög til verndar náttúru Íslands og til að stuðla að sjálfbærri ferðaþjónustu. Takk fyrir.